Anı videosu çünkü neden olmasın. Şimdi ben babaannemgildeydim. Orada benim beyaz bir horozum vardı. Adı da Abdülrezzak'tı. Niye böyle isim koydum bilmiyorum 8'e. Ondan sonra Abdülrezzak civcivken bizim evde nefes alıyordu. Sonra onu kankisi Abuziddin'le beraber köye götürdük. Ve geri geldik. Ondan sonra halam ve çocukları gitmişti köye. Erkek olan 3 gidiyordu. Bayağı da gıcıktı, çok kendini beğenmişti bence. Benim Abdülrezzak yapacağını yapmış. Büyük bir bahçe vardı orada bir de. Çocuğu orada 5 tur koşturmuş koçum benim. Üstüne atlayıp saçını da yolmuş. Abdülrezzak daha birçok halt yedi, onları da anlatayım mı? Anlatmam için 10 like.